pupula ane e mata o Atamu, se i tulou le tatou Eva, ua leai se ie. Ioe. Faapea a ia e pupula ane nei o ia o le Atua, o au ou te pule. Ae pupula ae ua ese le mea ua pupula i ai. Manaia le oo, vaai mai tagata e maua lau apu. Faapena le uiga o le faasoasoga a le lalolagi. Te iloa outou, te iloa tatou, tatou, lena le fai taua faalavelave e taola mo Iesu. Tosina tele taua i manaia o le lalolagi. Te iloa a fai faatasi le pese ma le ipo le tumu. Te iloa lena mea. O le reality o le ola lea ou te talanoa atu ai. Ia, aua o le a le mea e maua ai oe i le pese, pese, pese faalavelave, bingo e maua lau tupe. Ah, fai mai, manaia, mumu. O le faasoasoga. Ua soe ia Keriso le faasoasoga lenei. O le faasoasoga. E avaga loa i ai lou loto, ia faalogo la tatou i le mea na oo i ai Eva. Fai mai le tala a le gata, e te iloa e pupula loa ou mata e iloa loa oe o le Atua. Mai Eva, wow, manaia. Ai, ae pupula ane ona mata, laua ma Atamu. E pupula ane mata o Atamu, se i tulou le tatou Eva, ua leai se ie. Ioe. Faapea a ia e pupula ane nei o ia o le Atua, o au ou te pule. Ae pupula ae ua ese le mea ua pupula i ai. O le aoaoga faaleagaga mo tatou. O le aoaoga faaleagaga a tatou o i ai taua o lenei vaitau. E te iloa le faaosoosoga o le lalolagi lena e te fiafia i ai. E te iloa le mea lena e te fiafia i ai e aveese ai lou loto ma mea faale-Atua. E te iloa le taimi, e alu alu lava le taimi toe manino lau vaai, ae vaai ifo, masei. Ia, o le feaalo i tala lelei, ae le aiaina, e le aiaina lo outou finagalo. Ia, e faaeteete i le matagofie o le lalolagi ma lona malosi. Leaga e taitaiina ai taua i faafitauli, ia ma le tele o mea tatou te ia, se i fai se fofo mo le faafitauli, ua na foi vaivai le toatele sa feagai ma galuega i le po. E faapefea ona tatou tali atu i faasoasoga? Le aso vaai a Iesu, faapefea ona tali atu i faasoasoga? Ia, o le Agaga Paia lea e faatumuina ai Iesu. E faatumuina o ia i le Agaga Paia, na mafua ai ona mafai e ia ona malo. O lana alu i luma ma lana sau i tua, faasinomaga le Agaga Paia. Po o fea lava e faasino i ai oe e le Agaga Paia, po o faigata po o puapuaga, e ae malo ai. Po o fea lava e faasino i ai oe e le Agaga Paia, pe taualoa pe le taualoa, pe faigata pe faigofie, ia e mautinoa so o se faamoemoe e tusiaao ai le Agaga Paia o le Atua mo oe, e te iloa, e ae malo lana faigata. Malo lava. O le mea lona lua, afai o e silasila i ai i tali a Iesu la e tali ai ia Satani, e quote mai e Iesu le Deuteronomy. E uma lelei faasoasoga e tolu, e quote mai ia Iesu le Deuteronomy. Fai mai Iesu, faaosooso muamua ae tali Iesu le i Deuteronomy 8:3. Faaosooso lona lua fai mai Iesu ua tusia, ua na o le Atua e te ifo i ai. E sii mai ai e le Atua e Iesu. O le isi lea, o le isi lea malosiaga mo taua e tetee ai le mea lea o faasoasoga. O lotoaga talitonu ma e malamalama lelei. O le auupega lea lea na faasino mai Iesu i le aso lenei i le lesoni lea. E faaosooso atu loa e le tiapolo e ai, ae fai mai Iesu, fai mai le Deuteronome 8 o lona fuaiupu e 3, e le na o meaai e ola ai le tagata. Fai mai Satani, ae a la pe a ifo mai? Fai mai le Deuteronome 6 o lona fuaiupu, e le, aua e te tofotofo i le Alii lau Atua. Faapena ia uso e, tasi lea auupega e tetee ai e taua faaosoosoga. Toaga faitau Tusi Paia. Toaga faitau Tusi Paia. E oo lava i Aso Sa ou te vaai ai le sau lava le isi ma se Tusi Paia, lona uiga ua 80 tausaga, 70 e le i faatau lava se Tusi Paia. E na o mea foi ia o pepa bingo e faatau. Tulou le au fiafia i bingo e fai atu bingo ma tala ou te fai atu ai. E faitau lena, pe fia lava le tau o na mea, mea faalelalolagi e faatau lava. O le taimi nei, o lo o maua i le fale o le Ekalesia Metotisi Paia. O le tali lea e te tali ai i le faigata. Tofotofo loa oe le tiapolo. Tofotofo loa oe le tiapolo. Fai mai loa lau tala, fai mai Teuteronomefia, aua e te tofotofo i le Alii lou Atua. Fai mai le Luka, fai mai le Tusi o Galuega. Taua ona e malamalama. Fai mai le Salamo 119, o le Tusi Paia, o le malamalama lea i lou ala, o le sulu lea i lou vae, o le malamalama i lou ala. Pena la le ia, faaaoga i le taimi o le faaosoosoga ia, i le ma le toe fuaiupu 13, fuaiupu 13, fai mai lana faamatalaina, ua faauma e le tiapolo le faaosoosoga uma, ona alu ese ai lea ia te ia seia i se aso. He left him until another available opportunity. Ia, e lau lena Tusi Paia Palagi, na ou tago foi sue le faatoga o le mea lea. Mea kuo fakaosi e tevolo, ae ahiahi poto pe, pea me au mai ia te ia, o tali faiga malie, o tau fanufanu e mai ala tutu o le lelei lau faatoga. O le fai mai le tala, ona uma lea ona faaosooso e Satani Iesu, ona alu lea i le isi taimi seia i ai foi se isi taimi. Lona uiga, e toe foi mai Satani. Aua ne i ai se taimi e te faapea ai ua malo au ia Satani, leai, sauni e toe foi mai le tama. E toe foi. Ona tuua lea e ia Iesu, ae alu seia i ai se aso. Toe foi. Te e le tuua taua e Satani, seia oo ai taua e toe foi mai. A toe foi mai la ia Iesu, fai mai le tala a le Evangelio, ua leai se avanoa. E le toe foi Satani ia Iesu, ua leai se avanoa. Ua faalava le amoa. Pei o upu faa-Samoa. Ua manumalo Keriso, le lalolagi toe i lalo, le oti toe i lalo, Satani toe i lalo. Ua leai se avanoa mo Iesu, ua faalava le amoa. Ua ou malo. Sa ou le lalolagi ua ou malo. A ua ou malo, lo outou malo lena. Pe afai tatou mafuta pea ma au e ala i le leai se avanoa e toe foi ai Satani ia Iesu. Ae a toe foi mai, foi mai ia oe, foi mai ia, toe foi mai ia tatou. Mataala, mataala, matatalo. Tatou ola i se lalolagi e tiga lava foi ona manaia lo tatou ola suamalie mo Iesu. Fai foi le tauga ai lava o ma, ma, ma. Ae vaai, tautua le faaosoosoga pe a i ai le Atua. Lea la sauni faamanatu faamanatuga. Lea la sauni e te ai ma e inu. E te iloa le uiga o le mea lea. O le faailoga lea ua faalava le amoa e ala i tatou. E le toe i ai se avanoa o le tiapolo mo le tagata o le Atua. Tagata faaolaina. Tagata ua uma ona sausauina i le toto o le feagaiga fou. Tagata o le Atua ua faafeagaigaina, ua faaolaina. A e sau, ia e talia le sakalameta o le faamanatuga ma lou mautinoa. Tatou ua uma ona sausauina i le toto o Keriso. E le toe i ai se avanoa o le tiapolo mo taua, tiapolo faaleagamea, faaleaga ekalesia, faaleaga aiga. E tele gofie lava ua le manuia galuega, ua e iloa foi ua malo le tiapolo i totonu o so o se faalapotopotoga. Aiga e o le Atua, manuia le vaitau o lenei. Salamo ma liliu atu le Atua, ma ia e mautinoa, manumalo le Alii. A lou manumalo lo outou malo. Ae malo faiva o lenei masina. E ala i le faatasi mai o le Alii.